Чӑваш сцени ҫинче тыва чӗлхипе лартнӑ спектакль кун ҫути курчӗ. Ку вӑл Саха Республикипе Чӑваш Ен хушшинчи туслӑ ҫыхӑнусен пуҫламӑшӗ. Шупашкарти культура институчӗ Якутире культурӑпа искусство колледжӗпе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Культура институчӗ аякран килнӗ хӑнасене чӑваш йӑлипе кӗтсе илчӗ. Якутирен ҫитнӗ 19 студентпа виҫӗ педагог ҫак тӗлпулӑва чун-чӗререн кӗтнӗ. Ҫавӑнпа та инҫе ҫула мӗнле парӑнтарнине те сисмен. Тарават ушкӑн вӗсене пирӗн халӑхӑн ҫи-пуҫӗпе тата юрри-ташшин уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарчӗ, тӗрлӗрен ӑсталӑх сехечӗсем кӑтартрӗ. Унтан институтпа Якутири культурӑпа искусство колледжӗ малашне пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Эпир якутсемпе тӑванла халӑх, тӑванпа хутшӑнма яланах питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем пирӗн пата килни вӑл питӗ ырӑ хыпар. Хӑйсем пире Якутине пырса кайма чӗнеҫ. Ҫӳрес ҫулӗ вӑрӑм, ну, тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан унта та ҫитсе килме пулать. Пуҫламӑшӗ пур тесе каласшӑн. Пуриншӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет кун пек ҫыхӑну. Тӗрӗк халӑхӗсен йышне кӗрекен чӑвашсемпе якутсен туслӑхне ҫирӗплетес шухӑш кӑҫал ҫулла ҫуралнӑ. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн хастарӗ Дмитрий Алексеев ятарлӑ экспедицире пулнӑ май Якутире тӗрлӗ халӑхпа курса калаҫнӑ. Вӗсен культурин пуянлӑхне курса регионсене туслаштарма шутланӑ. Эп шутламан, что вӗсем питӗ хӑвӑрт ҫамиккелеҫҫӗ, вӗсем питӗ маттурсем. Паян кунта ҫапла? Паян, паян кунта килчӗҫ спектакльпа. Якутири культура колледжӗн ушкӑнӗ Тува драматургӗн пьеси тӑрӑх лартнӑ «Таврӑн, юлташӑм, таврӑн» ятлӑ спектакль кӑтартрӗ. Вӑл паянхи ҫамрӑксене пурнӑҫа хаклама вӗрентет. Билиҥҥи бириэмэҕэ эдэр көлүөнэҕэ бу тема. Хальхи вӑхӑтра ку питӗ кирлӗ тема. Ҫамрӑксен пӗлмелле. Усал йӑла, эрехпе иртӗхни, ултав тата ытти киревсӗр ӗҫсем ырӑ патне илсе пымаҫҫӗ. Пӗр йӑнӑш утӑмпах пӗтӗм пурнӑҫа пӗтерме пулать. Ҫакна пурин те асра тытмалла. Спектакль режиссерӗ Захар Никитин Тува халӑхӗн тӗнче курӑмне якутла кӑтартать. Артистсем сцена ҫине тухсанах куракана хӑйсен чӗлхин хӑйне евӗрлӗхӗпе тыткӑнларӗҫ. Спектакль пӗтӗмпех якут чӗлхипе пырать. Куракансем ӑна вырӑсла куҫарнӑ титрсене вуласа ӑнланаҫҫӗ. Кӑтартӑва ҫапла майпа йӗркелени залра ларакана сцена ҫинчи чӗлхе пуянлӑхне тарӑнрах туйса илме май парать. Баскыттан атаккырдылыманылы Элбетте туйӑну. Раҫҫейри сахал йышлӑ халӑхсем культура урлӑ тӑван чӗлхине аталантарни чӑвашсемшӗн пысӑк тӗслӗх. Пирӗн ҫамрӑк артистсен хальлӗхе кун пек пуянлӑх ҫук. Якутинчен пирӗн патне килнӗ студентсем пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк пулӑм. Эпир вӗсене вӗсем килнӗшӗн питӗ хытӑ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир пурте тӗрӗк халӑхӗсем. Пирӗн те кунта чӑваш ачисем пӗр-пӗрин хушшинче чӑвашла ҫеҫ калаҫсассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. Мӗншӗн тесен якутсем пӗр-пӗрин хушшинче якутла ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Ҫакӑ мана шухӑша ячӗ, питӗ ӑмсанса карӑм. Икӗ халӑхӑн культура ҫыхӑнӑвӗ тухӑҫлӑ ӗҫсемпе пуян пуласса шантарать. Малашне чӑвашсемпе якутсем тӗрлӗ конференцисемпе ҫавра сӗтел, онлайн-тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Ҫакӑ чӑваш ятне ҫӗршывра анлӑрах сарӑлма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.